Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ maˇ chi a pa suhˍ nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 16, 17. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maˇ pa puiˉ, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, te ve dawˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ maˇ peuˬ, dawˬ maˇ peuˬ, yehˇ maˇ peuˬ lawˬ lawˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo biˇ ve ceh tiˉ mehˆ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ maˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ teˇ tawˆ hk'e ceh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh, awˬ bon teˇ hpaˍ fiˍ k'ai goˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve pa taw, awˬ bon maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maˇ pa puiˉ, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ ha maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve laˇ, maˇ na yuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ cawˇ ve laˇ, maˇ naꞈ piˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve, fiˍ k'ai chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ ceh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve ceh maˇ heˆ le, hk'a dehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ naˉ neˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ g'a k'oˆ k'o le, tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, Yawˇshuˆ hui Kaˍlehˆ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui lehˬ hk'a dehꞈ maˇ heˆ k'o tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ. Tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ maˇ heˆ k'o hk'a dehꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve hkeuꞈ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la loꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw maˇ na ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la k'o lehˬ, awˬ bon kaꞈ vuiˇ k'ai ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ maˇ sha kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ k'o, hk'a te G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ-oˬ. Maˍ k'ai leh maˍ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kaˇ hpehꞈ-oˬ. Chaw htaꞈ maˇ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ paˍ cawˬ-oˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 15, 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, kaˇ kuiˬ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Kaˇ tuˬ bon yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a kaˇ k'o, bon yehˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ hk'aw cawˬ le k'o, bon hkawˇ cawˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh bon hkawˇ htaꞈ g'a na tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ sheˍ. Kaˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ laˬ le k'o, tawˇ hkawˇ chi ve chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ. Maˇ hkawˇ k'o, စိတ်ဝင်စားမှု naˉ, interest, interesting, စိတ်ဝင်စားခြင်း, nyi ma hpfuhˇ laˇ, nyi ma hk'aw tu laˇ, awˬ moˍ awˬ moˍ te leh g'aꞈ yuˬ chehˇ laˇ. Tawˇ paˉ g'a k'oˆ k'o, g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw yoˬ. Liꞈ henˇ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ k'o, liꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ ve, liꞈ guiˇ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ k'o, liꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ ve, bon hkawˇ na ve nyi ma pfuhˇ jaˇ k'o, bon hkawˇ cawˬ kuiˬ lo ve yawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na ve. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Saˍkehˇ meh ve chaw tehꞈ nehˉ chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve shiˍ gaˇ jaˇ ve, awˬ lawn k'o, naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve yawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn, anˇ tuˬ te ve awˬ lawn, maˍ ve sheˆ ve awˬ lawn, ha k'aˉ puiˉ ve awˬ lawn, yawˇ kaˇ bvuhˆ jaˇ ve, maˇ mawˬ jaw. G'a mawˬ tuˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, yawˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'aw nyi ma tu jaˇ ve naˉ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ yuˬ laˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ meh aˉ hk'awꞈ maˇ chehˇ chehˇ te leh, hkaoˍmonˇ leh ngaˇ chi htiˆ toˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve le. Bon hkawˇ na gaˇ ve, anˇ tuˬ te, anˇ tuˬ te ve mawˬ gaˇ ve, chi pa taw nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw g'aꞈ yuˬ toˇ a ve. Chi pa taw bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon kaˇ kuiˬ lo g'a k'ai teˇ mehˆ. Oˇ kaˬ lo g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon nyi ma pfuhˇ a laˇ maˇ pfuhˇ laˇ, nyi ma tu a laˇ maˇ tu laˇ. Maˍriˆ hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ ve paˇ lo hk'a dehꞈ tuˉ lehˬ mui taˍ leh hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'aw lo na chehˇ ve chaw, chi ve awˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, g'a kaˇ ve maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi nyi ma pfuhˇ jaˇ leh na ve g'a kaˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na maˇ haꞈ yuˬ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca ve chaw teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve yoˬ, mawˬ a ve yoˬ, g'aꞈ yuˬ a ve yoˬ, nyi ma hk'aw maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve shuˍ le k'oˆ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a, chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ kuiˬ lo g'a k'ai ve g'a kaˇ piˇ lawˬ ve naˍ paw hk'aw, kaˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ jaˇ leh na gaˇ jaˇ ve shiˍ gaˇ jaˇ ve g'a cawˬ piˇ lawˬ ve, k'o shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ g'a kaˇ ve g'a na ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ baˬ ve naˍ paw teˇ paˉ kaˇ-o teˇ paˉ tawˆ e ve maˇ heˆ leh, g'a kaˇ ve hk'e le nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ ve nyi ma pfuhˇ ve hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve, chi ve loꞈ e taˍ ve, chi ve maˇ paˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, g'a kaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ ceh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Bon maˍ leh kaꞈ naˉ ve 21, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a lo tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve pa taw chaw yaˇ shiˍ maˇ gaˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ-oˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˉ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ, ngaˬ hui ca shiˍ maˇ peuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a hto laˇ ve awˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Te pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ a kaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi aˉ leh tawˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 1:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ k'o g'a te ve, tawˇ pa teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, Maˍlaˍhkaˇ liꞈ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ yoˬ. 10 pun teˇ pun ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ paw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ caˇ nyi-oˬ, ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e te nyi k'oˆ ve, nawˬ hui maˇ te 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 leh maˇ daꞈ taˇ k'oˆ, maˇ te te k'oˆ leh te maˇ g'a taˇ k'oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw te maˇ g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ Hteˇ chi sehˉ g'aꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ beˆ maˍ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, chi ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ mehˍ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui na maˇ g'a mehˍ k'oˆ chehˇ ve chaw, caˉ behˆ leh luˉ k'oˍ aꞈ ca shuˍ ve yoˬ le. Caˉ behˆ leh luˉ k'oˍ k'oˆ ve chaw teˇ shawˉ teˇ haˉ le awˬ beˆ ve awˬ chiˇ beˆ g'awˇ ve awˬ chiˇ hu ve. Yaꞈ hk'aˇ, luˉ k'oˍ caˉ behˆ k'oˆ ve chaw awˬ chiˇ awˬ hkui hk'aˬ hk'e cawˬ ve maˇ shiˍ. Mehˬ ve maˇ mehˬ ve shiˍ gaˇ k'o, luˉ k'oˍ caˉ behˆ k'awꞈ yuˬ a leh, ngaˬ hui ve ha tehˬ htaꞈ g'a k'awꞈ dawꞈ a nyi htaˇ awˬ hkui shiˍ ve. Luˉ k'oˍ leh caˉ behˆ chi awˬ chiˇ mehˬ maˇ mehˬ ve awˬ hkui maˇ shiˍ. Luˉ k'oˍ mehˬ awˬ laˇ, caˉ behˆ awˬ mehˬ awˬ laˇ k'oˆ piˇ a nyi maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, beˆ a leh ha tehˬ htaꞈ dawꞈ a htaˇ awˬ hkui shiˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw kaˇ ve ceh tiˉ k'o, luˉ k'oˍ caˉ behˆ hk'e ceh ve awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha tehˬ htaꞈ beˆ dawꞈ a leh, oˇ mehˬ a law, hpehˇ a law, teˇ ceuˬ loˍ law k'oˆ ve shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ to g'a caˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui shiˍ a leh ngaˬ hui maˇ te k'o chi maˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ haˍ ve ceh hpehꞈ ve, maˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui shiˍ a ve k'oˆ chi ngaˬ hui geh cawˬ a ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ, ngaˬ hui maˇ te ve ceh ceh. Ngaˬ hui geh cawˬ a ve k'oˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a kaˇ awˬ k'o g'a kaˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw, nyi ma pfuhˇ ve chaw, haꞈ yuˬ ve chaw leh na yuˬ leh te chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Aˍbraˍhanˍ g'a kaˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a kaˇ ve, Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ, ngaˬ k'oˆ kuiˬ lo k'ai leh ca tuˉ tanˇ laˇ-oˆ, Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, caˇ nyi chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ laˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ lehˬ naˍ baꞈ teˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi chehˇ ve. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ jaˇ ve chaw chi yaˇ paˍ laˇ, awˬ miˇ ma laˇ, G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi chehˇ ve. Aˍbraˍhanˍ kawˆ jaˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Aˍbraˍhanˍ haꞈ jaˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Aˍbraˍhanˍ na yuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma ve awˬ pa lonˉ, yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 15 ka naˉ 23 leh 27 awˬ hk'aw lo, Maˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ leh dawˬ maˇ gaˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ cehˬ htu keu-a k'oˆ leh, Moˉseˍ chi suhˆ cehˬ oˇ teˇ cehˬ htaꞈ htu leh iˉ kaˆ hk'aw keu htaˇ iˉ kaˆ chi k'awꞈ mehˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mehˍ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a dawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1, 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi kaꞈ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca leh teˇ hkeh maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh yawˇ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve, yawˇ ve awˬ chawˇ Yaˍkoˆ Yoˇhanˬ ve haw loꞈ k'oˍ k'awꞈ kuˬ leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ keu g'aꞈ biˇ ve pa taw, aˬ laˬ hk'e tuˬ loꞈ e tuˬ loꞈ e k'ai ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Htoꞈ ma pa taw le, g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 24, 27 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le te ve Peˍtruˆ lehˬ, ngaˇ ca biˇ-a leh g'a ve mawꞈ k'aw hk'aw ngaˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ pon kaꞈ a moˇ keu piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Peˍtruˆ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ ve hk'e le na leh te ve pa taw hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui coˇ caˇ leh ngaˬ hui te ve hk'oˆ lo cawˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh te ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve law. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ beˆ maˍ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui kaˇ leh na g'a leh te ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Peˍtruˆ awˬ ngaˇ ca ve pa taw, ngaˇ ca ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Peˍtruˆ awˬ ngaˇ ca ve cuˇ leh ceh tiˉ hpu ca puiˉ ve pa taw, ngaˇ biˇ leh ngaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw ve hpu a yuˬ leh, awˬ hk'aw a moˇ keu tcuh ve k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha awˬ hoˉ te paˍ k'o, awˬ hoˉ te ve chaw htaꞈ yawˇ hkawˇ na tcuh leh, yawˇ ve chaw htaꞈ sheh k'ai piˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ shuˍ daꞈ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve leh na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve chaw G'uiˬsha geh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, haꞈ yuˬ tuˬ, nyi ma pfuhˇ tuˬ loˍ ve, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o, g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ bon hk'a biˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo le aˉ g'uiˬ ha maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ aˬ miˍ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, co ha hpawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ ve awˬ lawn htaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon fiˍ k'ai chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh awˬ bon teˇ taw teˇ cawˬ chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh biˇ sheˆ chehˇ leh naˍ, awˬ bon biˇ sheˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ k'o, yoˬ yaꞈ e leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ bon maˇ biˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, biˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ bon fiˍ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve, g'a toˇ g'a yiˬ tuˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Loˍ ve hpu shi awˬ peuˇ a laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh nyi ma pawˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ leh kuˬ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve htaꞈ pa taw, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ daꞈ leh caˇ naꞈ leh yaꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyiˉ leh baˇ leh oˉ k'oˍ tawˆ caˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, maˇ ha k'aˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh kuˬ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ gu kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, a naˬ teˇ ceuˬ le le na-e leh chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a ha lehˬ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui chaw moˍ chaw ceuˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve, chaw mawˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve, hkeuꞈ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve, dawˇ law leh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la biˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ to htaꞈ ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ na ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ pa taw, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve, kanˉ g'a te ve, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve htaꞈ tanˬ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh ha laˬ piˇ.